Міне осы жер. Сен осы жерге шықтың ба? Иә. Міне осы жер. Даня, тоқта. Сен дәрігерлік керек болады. Өзім бірінші барайын. Кім бұл? Әселден жүк алып келдік. Қандай жүк? Бізге жүк туралы айтқан жоқ. Ашпасаң онда қалдырып кетемін осы жерде. Сосын өзің жауап бересің. Ананы қараңыз. Мына у, біздің орталыққа осы жерден барады екен. Кімдер олар? Кеше төртеуі басып кірді. Сізден жүк әкелді деген соң есікті ашқам. Одан ары ештеңкесінде жоқ. Сорлы.